lanjut kamu. Ya, ya, Mak. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudari yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara-saudari. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lahu mengarade rohata memasuki parminggota, marede mahita sian buku ede nomor 122 ayat sada dohot ayat 1 ayat 3. Oh Tuhan Yesus, Rajani Sudena, tubuh siap amai. Tolong aku, si sombaku, sasada bodoh Tuhan. Si balas niro hatai. Oh antiurdo bitang petorando. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tu mepalangi dohot tanoon. Amin. Asimar hamdiahu ale Jehovah, ai targogot doahu, maras rohaku dohot dagiku, alai anggo ahu, tuhodo ahu marhaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo di bataku, marguru tu tanganmu do akar pasor yoki, saya palua maahu siat tangannya aka musuku, doho sian aka na mangalatongi ahu, ale Jehovah, saya unak paurak ahu, ai hodo na hujou, saya palua maahu, marhite-hite hati goranmu.
Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taononna haliau dohot siat ni bagi saha rodi hauna penarsilang, saya tupahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbege ni roha, songot anak haholongan ni roham, giaka si taonon, asa marsangap goarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite-hite hami, amin. Tapuji Tuhata, marhite ede, nomor 25 ayat sada. Kita ulang inang. Patik di debata minggu tasadarion imana ni enet sian rom 10 ayat sia songonon ma didok. Ai malua ho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi huhud di hapursai roham naung di pahehe debata ibana sian akka namate songonima sahatna atong rak mangidogo go mahita. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na obar tupati mi. Amin. Marede mahita sian nomor 170 sia ayat sada dohot ayat sia. Adong dosada muali inamar dosa masai dengan do muali pasonang rohaki Tato poti madosata nagodang itu adopan ni debata, tapau dube marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan nabonar, para si roha jala pertalup ni roha, jalan nabasar doho, semar pangulahi marohami dahami, dibaheni,
sese sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akka hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuhase sani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangidiwata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai, jala ibana do pardenggan taringo tu dosata, alai dada hola taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari de mahita sian nomor 222 ayat sada sahatu ayat pitu. Epistel songo patujolo ni jamita di minggu tasadarion ima sian pesalmen tol plusada ayat walu sahatu 16. Pesalmen 31 ayat walu sahatu ayat 16 tajahama secara responsoria. Saya maropolop jalan marlas ni roha ma'ahu bahen mida asini roham natinatapmu dangolhon namar binoto iho di akka hagogotan nitodiki. Asima roham diahu ale Jehovah ai hagogota doahu polado lotok mataku binahen ni haarsahon maras do rohaku doho dagiku. Jadi gabi parbilean doahu maradopo sudi akka aloku dohot hobbarhu hudul jalatar songgot situtu do aka dong aku magodang marsiding-siding bedo aka namarnida ahu di balian. Aisyah
Ai sai hupag bege do husip-husip ni torop halak habiaran humaliang sai marlu huti do nasida martutup-tutupi ahu mabuat hosaku do dipikiri nasida. Marguru tu tanganmu do aka parsoryoki sai palua maahu sian tangan ni aka musuku dohot sian aka nama ngalatongi ahu songoni masahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite edes yang nomor 200 lalu ayat sada dohot ayat pitu. Iutona sudeam dido tuata Yesus sai so taha tidak ko maha persiautai songon nahini tidak ko ni dongata saha persiaun disadok portibion rak mahita madok au porsia hidebata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan nati no palangi dohotano au porsia Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imanani tubuhon nisi Maria na gabi-gabian santon di perbadia andorang suabuhan ido Tuhata na tubaon na bernit di panguhuman di silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua torudung ditanom na mula mangulo di are patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergoko na suatu dosani disima ibana pai mamula soko tu tanoon manguhumi halat na mangulu do namate au persea itondi perbadia jala adong sada huria na badia huria topan ya hala Kristen akan na badia do dihagulus do dihatai namando mula mangulu do sogo dan nyalang mate do dihanguluan na sora suda. Amin. Tabekima ede puji-pujian syankur hilayah Kolose.
Tabegema Kor Paropuan Gabungan.
Tabegema titing namasa di huriata. Shalom. Warta jemaat bagi kita hari ini Minggu tanggal 29 Maret 2026 dengan topik Yesus Kristus do Tuhan, Yesus Kristus adalah Tuhan. Satu nama minggu kita hari ini adalah Palmarum atau Mare-Mare. Kedua statistik A1, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah pada hari Minggu 22 Maret 2026. 1. Ibadah bahasa Batak 186 orang. 2. Ibadah bahasa Indonesia 96 orang. 3. Sekolah minggu 109 orang. 4. Pos pelayanan Goa 38 orang. 5. Sekolah minggu dan pos pelayanan Goa 10 orang. Live streaming 30 akun. A2 jemaat yang baru. Pada hari ini Minggu tanggal 29 Maret 2026 telah diterima menjadi jemaat di HKBP Makassar keluarga Bapak Rison Agustan Sinaga, Ibu Yepta Rodina Boruna Baban, dan satu orang putra Jeron Elvano Sinaga yang datang dari gereja HKBP Batam Center, Resort Batam Center, Distrik 20, Kepulauan Riau. Sekarang bertempat tinggal di Kompleks Bank Indonesia, Makassar, Jalan Sultan Alauddin nomor 1, masuk wilayah Korintus. Jika Bapak Ibu ada hadir di tengah-tengah kita, dimohon untuk hadir berdiri. Terima kasih, dan nanti setelah ibadah dimohon kesediaannya untuk di depan untuk bersalaman dengan jemaat. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Berikut Dewan Marturia, pembekalan song leader, tim musik dan multimedia. Pada hari ini Minggu tanggal 29 Maret 2025 akan dilaksanakan pembekalan kepada song leader, tim musik dan multimedia. Acara dimulai pukul 11 WITA atau setelah ibadah minggu bertempat di gereja bahasa Batak. Tuhan Yesus memberkati. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu tanggal 29 Maret 2026 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Panitia Pembangunan Gereja HKBP Ex Saudi Pardomuan, Patumbak, Deli Serdang. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan A1 ibadah pasion. Dalam rangka memperingati penderitaan Tuhan Yesus di kayu salib, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah pasion dilaksanakan 3 hari berturut-turut di gereja bahasa Batak. Ibadah masuk pukul 19 WITA. Adapun jadwal ibadah sebagai berikut. Pasion pertama Selasa tanggal 31 Maret 2026. Pasion kedua Rabu 1 April 2026 dan pasion ketiga Kamis 2 April 2026. A2 Jumat Agung dan Pesta Paskah. Dalam rangka Jumat Agung dan Paskah, HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah dengan jadwal sebagai berikut. 1. Pada hari Jumat 3 April 2026 ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu, dan untuk pospel Goa disatukan di HKBP Makassar masuk pukul 9 WITA. Sesudah ibadah dilanjutkan perjamuan kudus yang dipusatkan di gereja bahasa Batak, dan pada pukul 14 atau jam 2 siang acara Ulau Nahohom. Dimohon kepada wilayah untuk menyediakan konsumsi masing-masing. 2. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2026 Buha Ijuk masuk pukul 05 subuh. 3. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2026 ibadah Pesta Paskah pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di gereja bahasa Batak, bahasa Indonesia dan
Pospel Goa disatukan di HKBP Makassar masuk pukul 9 WITA. 4. Pada hari Senin tanggal 6 April 2026, ibadah Pesta Paskah kedua memperingati kebangkitan Tuhan Yesus. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak masuk pukul 9.00 WITA atau pagi. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. A3. Sakramen Perjamuan Kudus. Pada hari Jumat tanggal 3 April 2026 yang akan datang adalah Jumat Agung. Kita beribadah untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Setelah selesai kebaktian akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Ibadah perjamuan kudus dipusatkan di Gereja Bahasa Batak. 4. Sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing dapat disampaikan ke situa wilayah masing-masing. Perjamuan kudus akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 4 April 2026. Tuhan Yesus memberkati. 8. Pengumuman. A1. KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2026 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galilea. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 29 Maret 2026, paduan suara yang melayani di ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. 2. Sehubungan Pesta Paskah pertama memperingati kebangkitan Tuhan Yesus, pada hari Minggu 5 April 2026 yang akan datang, ibadah Minggu di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar masuk pukul 9 WITA. A3. Kebaktian memberangkatkan ujian anak sekolah. Pada hari ini Minggu 29 Maret 2026 gereja kita akan mengadakan ibadah memberangkatkan ujian UTBK, SMBT, kenaikan kelas dan ujian sekolah atau ujian akhir bagi seluruh anak-anak dari tingkat SD, SMP, SMU dan perguruan tinggi. Ibadah dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak masuk pukul 15.00 WITA atau pukul 3 sore. Dihimbau kepada anak bersama orang tua untuk menghadirinya. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh baik di rumah maupun di rumah sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situabe Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Ahamanurung. 5. Inang Nyonya Uwi Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang H Sitorus Pane. 10. Amang SPP Pasaribu. 11. Regina Boru Sitorus. 12. Nyonya R Sihombing HBP Boru Hutagaul. 13. Gabriel Silalahi. 14. Nyonya YS Tambunan Eka Boru Simanjuntak. Dan yang ke-15 Nyonya J Simanjuntak Situa T Boru Tampu Bolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan. C. Daftar jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 30 Maret sampai dengan 5 April 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 10 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dan sopo
dapat kita baca di WA Group yang telah di-share di setiap wilayah. Kemudian keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca juga di grup WA yang telah dikirim. Jadwal kegiatan sepekan dapat juga kita baca pada warta jemaat yang telah dikirim di wilayah kita masing-masing. Dan yang terakhir, warta tambahan pelantikan seksi-seksi. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2026 yang akan datang, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. 1. Pelantikan seksi-seksi pada Dewan Koinonia, Diakonia, dan Marturia. 2. Pelantikan guru sekolah minggu. 3. Pelantikan pendamping remaja dan NHKBP. Tuhan Yesus memberkati. Demikian warta jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati. Hosana. Tabegema pujian Siankor ama Ebenezer.
Tapuji Tuhata marhite edes yang nomor 256 ayat sada do seterusnya uhu papungu pilihan. Yesus Kristus hidup raja pinabaki amana manggonggomi sasude manggonggomi sasude alanasa normao luibana domatua parhato potona be parhato potona
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita amanginang, ta jalo mahata ni debata di Minggu Palmarum. Mare tersurat di Filipi biddu 5, Filipi biddu 2 ayat 5 sahatu ayat 10 sada. Takasma tatangihon songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna atikpe rupa ni debata di ibana dada songon na ni dobo dira jumi rohana tudos nai tude bata di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban gabe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana di patutoru do dirina nagabe pangoloy di ibana pai mamate pola tung mate tersilang alani ido di patibbo de bata ibana jala di basa-basahot tu ibana goar ni nasumurung asa nasa goar asa sobba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gidjangi dohot na ditano nang naditoru ni tano jala asa nasa marsoara marhatopoton Jesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama ido sahatna di Minggu Palmarumon amanginang mulai mardalan Jesus di atas ni halode menuju Jerusalem mulai titik nadir terendah Yesus mulai hari ini di Minggu Palmarum. Ido di Minggu Palmarum sering doridok godang memuji Yesus Hosanna Hosanna pinuji ma anak ni Tuhani alay godang do nanaing mabuat hosana maka jangan mau terkecoh ketika seseorang memujimu kita harus sadar karena terkadang pujian itu sanjungan yang mematikan. Dung mardalan Jesus tu Jerusalem nang tu bagas joro ma ibana martangiyang jalanong nga di boto ibana sakap ni amanai debata Jehovah na ikon ibana na mahapeng mga lehon hosana lau diparsilakon di tonga-tonga ni ngoluna. Di pardalanan na huduli ibana di gidjang ni halodei tu Jerusalem gudang do manomunomu na toropi. Gudang do manomunomu Jesus Kristus marhite pahebang ulos na sida. Na deba paserakon akarating hau na mahiyang dohot bulung mare-mare. Huhut mangulupon Hosianna di anak Raja Daud pinasupaso manaro marhite-hite goar ni Tuhani Hosianna madigidjang jala sering doi tabereng di daerah bolos sidak inspeksi mendadak pimpinan presiden tu daerah Pitor di pajojor do sude parsikola mulai sian TK saha tu kuliah
sudah pegawai mabuan bendera madop selamat datang presiden. Begitulah gambaran kehadiran Yesus itu di Yerusalem. Gudang do mamuji Yesusi, alai gudang do nanaing mabuat hosana. Jala di boto ibana, naing mate nama ibana. Wih, itu luar biasa. Jadi kalau dokter memponis kita bahwa hidup kita tidak lama lagi, kita tahu dokter bukanlah Tuhan, tetapi itu juga sudah sesuatu hal yang sangat menyentuh bahwa akhir hidup kita sebentar lagi. Alai Yesus di boto ibana neng dipersilakkan nama ibana. Mekel do ibana hudul di atas ni halodei jala dia pehon ibana do tanganna gudang ma natoropi majou hosianna di anak Raja Daud pinasu-pasu manaro marhite-hite guarni Tuhani hosianna ma digijang. Amanginang ahado lapatan ni pardalanan ni Jesusi na parjolo digohi Jesus do baga-baga ni amanai pabuwa ibana do Mesias si paluai na paduahon ibana do Raja parholong rohai na mangalehon hosana humokop hita na patuluhon ibana do Raja na serep marroha. Jupak kita dope dijabut ta serep. Ake, bolo serep. Seret, serep. Ake. Ceret. Utabo do serep. Ake. Songonido simbol ni serepi saha tuna marabu tutuk nai. Asa keluar sude ayat nai maradu ditukison madawu matutukna songonima haserepon ni Jesusi ibana do Raja naserep marroha boha serep do naking rohat taro tu garejaon serep ake tarida do sian pardop pahatta goktod di porbadia. Amin. Amin. Ibana do Raja Nasarep marroha. Jupak kita do pe di punguan marga haserepon. Akaina majo. Jupak kita do pe di punguan kategorial haserepon. Jupang gudang. Ake, ido bolo serep rohania kainaon diingot do pasu-pasu ni debata di pebuani do si panganon gudang-gudang. Ake, dengi muliate ma dung di Makassaron hami pidasian Surabaya tabati bangakku. Ake, alani haserepon ni rohani par Makassaron. Biar rohaku satahun nai tibangani oleng lama. Ake, ima haserepon ni rohai moliate ma inang. Acit mula majalo? Iya, alani isena ulang tahun ipabuani ma. Ake. Ima serep ni roha, ima pasu-pasu. Anggo korama burju-burju do, so isuru pe ipabuani do. Oke. Apalagi Bapak Jenderal. Oke. Napaopaton. Ibana do nauduk disakap ni debata. Dia Tuhan Yesus Allah. Bolo didok uduk disakap ni debata. Di pamiliton ni fungsionarisi.
Mulia tema uduk doa musude. Olo doa mang ketua ama siap. Saya siap sebagai ketua ama. Saya juga siap menjadi donateur. Amin. Amin. Dipertimbangkan itu ya kan. Doa-doa kepada dia juga sudah khusus itu. Karena pengorbanan ada pada dia. Siap doa mang opo lansia. Opo. Ada doa yang khusus di situ. Siap doi nang opo ketua paropuan opo. Apeng naubo to opo merek ni hempod do. Ake. Jago do Makassaron ake. Melebihi manusia opo. Dan itu luar biasa. Dung dipilit goar munai opung lansia amang kor ama sude kategorial ama inang kategorial ina hugurit todoi gabe tangiang spesial pir matodim pinapir nitodi nasian debata amin amin alani unang mabiar bolo isoddo pehami akka uluam muna pos marohamu. Everything is okay. Okay? Okay. Napalimahon mamelehon dirina bahen tobus ni torop jolma. Mamelehon dirina bahen tobus torop ni jolma. Yohanes 3 ayat 10 onomi. Ahadidok disi. Ay songonodo holong ni rohani de bata. Mida portibion. Pola do dilehon. Asa. Unang mago. Halak na porsea di ibana. Anak tunggal Allah. Anak sasada ni debata. Mamelehon, dipelehon dirina bahen tobus torop ni jolma. Maka kembali refleksi itu kepada saya, anak tunggal saya laki-laki. Jika dokter memvonis dia memiliki sakit kritis, maka segala upaya akan saya lakukan untuk mencari kesembuhan supaya dia memiliki umur yang panjang. Ale debata dipelehodo anakna nasasadai tobus hita jolma. Itu luar biasa. Idohudok tolu minggu nasalpu taringot tu nama meleho diri di fungsionaris dohot calos situai molo nunga matua unang majolo inang hami nunga matua dipilih na poso unang majolo inang paposo hudo pehami akhirna dangadong na olo. Maka tentang penyerahan diri, mameleho diri, bahen tobus nitorop jolma, itu butuh kedamaian. Boydo mardame amat tay doho inatay, bolo dipilit fungsionaris, bodo di mardame anak konay, doho natoras nay, bolo dipilit gawe situa. Ima membutuhkan pengorbanan. Ditiki Yesus madalani si taononi dang majua ibana di si taononi. Sada sian si taononi ima dang olo putus hubungan na dohot debata. Jadi bolo didok si taononi suffering, artinya penderitaan atau kesengsaraan, ada rasa sakit dalam fisik. Suffering,
penderitaan atau kesengsaraan, ada rasa emosional, spiritual yang mendalam. Sesakit apapun pergumulannya dalam hidup, dia tidak mau memutuskan hubungannya dengan Tuhan. Alani idang adong siak kita nama kalomohon si taonon. Husuk majolohita. Idi do belga. Si taonon ni akka ina do. Manang si taonon ni akka ama. Mang tahe. Acurhat. Oke. Aw yakin. Borusinaga jongjong di son. Aw yakin. Ubelga do si taonon ni akka ama. Ido? Setuju? Setuju. Oke. Terjadi selalu penekanan. Terjadi selalu diskriminasi. Terjadi selalu bolang-bolang. Jalan nasoboi dijua halaki di sitaononi akka amang marepet, remeng, mulai manogot sahat tu botari, dan habis dope botari madapot to borngin isabung busay manogot nai. Bereng mabuhi ni opungabay becut. Okay. Tertekan. Maka suffering, penderitaan, kesengsaraan itu ada rasa sakit fisik, emosional, spiritual yang membuat dia membutuhkan perdamaian dengan diri sendiri. Tidak akan bisa tercipta kedamaian suami istri kalau diri kita sendiri tidak berdamai. NATO, no action talk only. Holang hata. Maka konsep perdamaian itu harus diselaraskan dengan mediasi yang baik. Asa unang ganupari ro si taononi di tonga-tonga ni hadirionna. Boydo tapasiding si taononi down. Taboto do adigar ro si taononi down. Danginay dok na di akaparhutai nung madawu ditimpa tangga, ditimpa gajah, ditimpa baja. Akhirnya Mehmet songot tungir. Ala ni si taononi. Ala ni paru kiloni. Ibu tohamu dope tungir? Iya. Ima dongan ni hutu marale-ale. Oke. Kan? Dang boy tapasiring si taononi. Dang boy tadok tu si taononi. Please. Jangan dulu datang. Belum berakhir penderitaanku hari ini. Tolong jangan datang dulu. Besoklah datang. Dang boy. Ulu do si taononi. Topuro 5 hali. Alani i. Dang boy mangan. Hacik do si taononi. Jala si taononi do naniae ni Tuhan Yesus. Di jalo ibana do hadirionna, di titik nadir terendah, mulai hari ini dia akan menerima tahap-tahap via dolorosa dalam habebernit ni debata. Di jalo ibana do si taononi sian amana na disurgoi. Anggohita sonari opung boru, opung doli. Ake, idi dok kokodo opung dihabur jomi. Toy ma, anggo pahupuku dang bobe marsikor. Ikolas nama rohanat di zamanon. Cukup maholak kami na marsikor na jolo. Akhirnya marsikor madadanaki tidak memiliki kredibilitas.
Karena di dalamnya tidak ada lagi ketegasan. Karena di dalamnya tidak ada lagi penanaman attitude tentang kredibilitas dalam hidup pahoput tai. Tajingjig na manasida. Tauloy na maaha pangiduan na. Asa unang marsikor songok kita na jolo. Alani iporludo hamanato dihita. Molo dang lomoro hatta di sitaono ni tau sahau do asa dau hita siani. Dia do lomoan rohatta marlas ni roha manang marsitaonon. Oma, ama biar. Oke. Tadado tanggal tua. Dangarong be isini dompet. Oke. One more. Idia do pilitota marlas ni roha manang marsitaonon. Marlas ni roha. Oke. Marlas ni roha. Bereng majolo bolo maredde hita di punguan parsaoran ni kategori ali. Idia do godang iedehon, edde las ni roha do manang edde cengeng. Las ni roha. Bolo edde las ni roha ingok ma amang inang. Molo maredde hita las ni roha dihutur sude ingok ma tabba 5 kalender. Ali bolo torus do edde tai tipul dililin dainang tipul masude. Oke. Kan? Dangi? Tipul masude. Oleh dia dehoni. Baru roh kainata. Gantian lapah kita nyanyi. Ninay natai. Gelas kaca. Enak mah. Pocama sude. Ya kan? Dan adong besinergitas. Semangat sukacita amatai mangedehon tipul-tipul nililin inatai mangedehon gelas-gelas kaca holom maportibion. Oke. Natabainan 2 kalender gabi 1 kalender. Maka tidak ada orang yang menginginkan hidupnya dalam kesusahan apapun itu. Bentuknya bagaimanapun, kita tidak menginginkan hidup kita dalam duka cita, penderitaan. Tetapi kita disadarkan dengan pergumulan itu, dengan penderitaan itu, kita dimampukan menahan ujian itu sampai pada akhirnya. Bolo didok, menahan ujian berarti memberikan bukti bahwa hidup kita itu harus didasari dengan iman yang teguh. Amang inang, jod do terus ngulut tamarsi taonon. Na parjolo bukti marsi taonod do na pogos di kondisi marhahurangan. Marsi taonod do na pogos di kondisi na marhahurangan. Alaniaha haci do madanggurhon na suwada. Haci do mandanggurhon na suwada. Marsitaono donatoras alayanakon na dang sioloy ajar. Ang anakon nai buhama papunguhon mamon na godangi. Alayang gonatoras nai buhama papunguhon investasi di surga. Maka 2 hal berbanding terbalik, tetapi berjuang bersama-sama. Yang muda memperjuangkan ekonomi sejahtera, yang tua memperjuangkan iman menuju sorga. Maka 2 hal itu
selalu tidak bisa sinkron. Marsita ono donatoras alayana konna dang sioloi ajar. Toho doi? Toho. Dangi? Dalu dohita di sita ono ni daong. Martani yang mahita di sita ono ni. Asa di padipos debata. Hapor siyaota. Bolonunga diulaw ko amang inang, anak komi marsikola sa tibo ni tibona, alay sa itong dibahed jud roham. Ingat, itu bukan milikmu, itu milik Tuhan yang dititipkan kepadamu. Tapi jangan sampai sakit untuk memikirkan anakmu itu. Pikirkan kesehatanmu di masa lansia. Karena Tuhan menitipkan itu kepadamu. Antara kamu mampu atau tidak, dari kasih sayangmu sudah engkau berikan, tetapi dia tidak menerima kasih sayang itu, maka itu tidak dituntut Tuhan lagi darimu. Kembali lagi ke anak yang tidak mau diajar itu. Irosian 10 patiki, adong sada patik nama rikon, patik papigahon, palibahon. Sian 10 patiki, adong sada patik nama rikon, ikon pasangapon muna torasmo, asa martua ho, jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah, debatam diho. Bukan kata pendeta, bukan kata hamba Tuhan, tapi hukum Tuhan yang berjalan. Alani unang marsaito, inang, amang naburju, molo nunga dia doko, marhoi hoi peau inang da, tudolok. Isikolau ko anak me. Ibaik ko sarjana, alay gabi lapong, dang dihobe nahurang, pasahat tu de bata, asa sehat, amin? Amin. Marsita ono dohalak na sopot somarama, somarina. Imana masa, sonari. Dang berkamu, sehingga ni Portibion, dunia saat ini sedang tidak baik-baik saja. Orang melakukan hal yang memalukan, tetapi dipamer di media sosial. Ipabuangi anak konna di sampah, dibolokoni anakna di pinggir jalan. Mau lihat do pay boloi pasahat tu rumah sakit, di sampah, di pinggir dalan. Bukankah itu penderitaan yang membuat kita malu di hadapan Tuhan? Marsitawono dohalak na sopot somarama somarina, dan diboto ibadah. Anak itu tidak menginginkan dia lahir, tapi karena perlakuan dosa, dua sejoli yang jatuh cinta, maka itu menjadi satu kenistaan dalam keluarga. Marsitaono dohita disi. Marsitaono do Portibion alani porang somarujung antara Iran dohot Israel Amerika. Sayunang mamarporak kita. Idia dong ngeri marporang ni Israel doho Iran, manang marporang amatay doho inatay di Jabu. Jangan ada dusta di antara kita. Ayo, jangan ada dusta di antara kita. Idia dong ngeri porang ni Israel doho Iran, manang porang ni amatay doho inatay. Iya. Jujur,
amattai doho inattai. Oke. Tung maoldo mardame. Tung maoldo mardame. Molo porang ni Iran doho i Israel nung ngaborha be di media sosial Bapak ta Jusuf Kala ninna bermediasi. Apeng dang ditada Bapak Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu ibana. Di dia merekonsiliasi i mardomu. So ditada Benjamin Netanyahu Bapak JK. Isedo manada Bapak JK hita Parmakassar. Aling ngaborha na sida naik pesawat jet. Naik pajupang inna. Dohot kedua belah pihak. Hello, siapa lu? Ya kan? Ini persoalan perang dunia. Holan na mek penoni pada bui Makassar, rudal nai anggohita. Dang boy beta alang sasang. Dang boy beta alang panggang. Jadi holan ubereng sa mingguon media sosial Bapak Presiden, Wakil Presiden JK sudah menuju ke Iran naik pesawat jet untuk mengadakan rekonsiliasi antara Iran dan Israel. Konsep saya itu Benjamin Netanyahu itu Perdana Menteri Israel itu Perdana Menteri seumur hidup yang dipercayakan Tuhan sebagai bangsa pilihan Allah. Tornin ini kudoy bagas rohakko. Sotung duan noni sukun si Benjaminon. Idia provinsim. Dan sukun natong Indonesia kan? Where are you from? Dangin natong. Oke. Sedia country min nadotong kan? Makassar anggohita. Toy ma. Habis mahita. Oke. Oleh sadar dotangi aku. Dung hujahai perkembangan informasi viral saat ini. Hola sadar tanyaku Tuhan. Unang manyan emena masa digaga ursa. Ina masa i kahula unang. Jangan mencampuri hubungan bilateral dua negara. Itu bukan tentang agama. Itu tentang politik. 2 minggu nasalpu hudokon politik politik. Peol otik. Makanya di gereja jangan bermain politik. Bolo bermain politik di gereja peol otik. Parjolo masa otik. Baru parjolo 2 hali. Oke. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat dan pengetahuan. Molo marsitaw no do portibio nalani porang naso marujung. Tugas tadoy manangyakon dang polalaw hita tu Israel. Dang tabotoy. Oke. Bolo berlomba do kedua negara antara Iran dan Israel. Pamatehol lapu di negara na sida. Holak kita mate lapu 5 menit ngapido pita. Oke, ngamohopan. Wingot dope tiki SD SD Majolo. Itu bad habit ya. Bolo mate lapu pas mangalop pajagal manu omakku. Oke. Pitor hutili do. Ne dia don no bagi aku. Alana root tulang. Oke. Alana jagodo jabatan ni tulangon. Anon tor dipesan omak doi dapur. Anon boru 5 hamu buat pakna sayapna uluna akana tabu-tabui apunan ni tulang mudoi emang. Oke. Nitilik matong tulangi ni patakas patilik-tilik ni patakas ni patilik-tilik binering matulangi. Oh amang tabunay tulangon. Mangalang jagal na tabu-tabu ya hamit cekermen.
sayap men, na parpudi, ulu men. Age, ido diusahaw do bolotik kita bolopan, unang mate lapu, tinggal kentang naman na taring. Age, marsitaon do hita di si, marsitaonon, dito nga to nga ningolutta. Alani manginang, molo minggu palmarum sadarion naking taparrohaon anak kota sikola minggu mabuan mare-mare napaingot to doi gudang dohi tamadok holong rohat tatude bata alay putus komunikasi tatude bata. Banyak kita mengatakan mencintai Tuhan tetapi putus komunikasi kita dengan Tuhan. Banyak kita mengumandangkan lagu pujian kepada Tuhan, tetapi putus komunikasi kita kepada Tuhan. Kita tidak memiliki hubungan yang baik di tengah-tengah kehidupan yang kita jalani. Kita takut karena penderitaan itu nyawa kita direnggut. Kita takut karena penyakit yang menggerogoti tubuh kita, kecemasan meliputi kita. Kita takut ketika kemiskinan menekan hidup kita, kita terasa terancam dalam penindasan. Naparpudi amanginang. Firman Tuhan ini menyuarakan kepada kita. Molo burju dohita marminggu, burju mahita marparsaoran dohot debata. Molo burju dohita ro martangiang tu debata, burju mahita laho menjalin hubungan yang baik tu debata. Unang putus hubungatta tu debata. Jala di minggu palmarimon peringatan keras kepada kita bahwa pengakuan dalam hidup kita ketika kita mengaku Yesus itu Mesias kita, Yesus itu juru selamat kita, maka di dalamnya ada ketaatan, kecintaan kepada Tuhan supaya hidup kita tidak sia-sia. Mangido tolong kami di hari Selasa Pasion Parjolo, hari Rabu Pasion Paduahon, hari Kamis Pasion Patuluhon, Romahita, makilalahon via dolorosa perdalanan ni sitaonon ni Tuhan Yesus. Bagaimana keseriusan kita mencintai Tuhan, bagaimana keseriusan kita tidak mau bergeser nilai moral kita ketika kita tidak membutuhkan Tuhan. Maka jangan pisahkan dirimu kepada Tuhan. Tuhan Yesus sendiri merendahkan hatinya kepada kita untuk menebus dosa kita. Maka perhatikanlah di minggu depan, mulai besok, kita harus tetap memiliki kondisi ketaatan untuk mengingat perjalanan penderitaan Tuhan Yesus dalam kehidupan ini. Tadok mamau liate, dina tarsilang ibana di hari Jumat, tapasaat ma alani dosaku doi Tuhan pola mate tarsilak ko tajalo ma haluaon amin martangiang mahita. Mauliate ma ale Tuhan Yesus Kristus di asini roham di minggu palmarum mare-mare harserepon ni roha di patuduhok ko tuhami ale Tuhan. Ido na mabahek kami ale Tuhan. Madok mo liate di pabahenammu
manubus hami. Na ikon pola manaon na bernito di sitaono ni ala ni dosa nami jolma manusia. Asima roham mulai di aris sadarion marningot maho ale Tuhan di pardalanan tu Jerusalem gok parukilon sitaonon marsiak bagi ho ale Tuhan humokop hami jolma pardosa urupi mahami asaboy hami Tuhan margogo moliate ma di titing ni Huriam keluarga jemaat Naib Baru keluarga Sinaga Boru Nababan naro sian Batam gabi ruas naburju manasida ibur-ibur magodang ma yanak komi daw panahit nahiton mauliate ma ale Tuhan Yesus Kristus hubuak kami dititing ima Minggu Pasyon Jumat Agung Paska Parjolo dohot Paska na paduahon asima roham Tuhan pargugoy mahami laho burju di jolom marparange na dinggan hobar tulomo ni roham hubuak kami Tuhan tangiang nami di Botarion pukul 3 Botari ima kebaktian memberangkatkan ujian anak-anak sekolah ujian UTBK SMBT kenaikan kelas dan ujian sekolah akhir bagi anak-anak kami dari tingkat SD SMP SMU perguruan tinggi marhiti na toras makirpasi na sida ro anon di pukul 3 Botari maddohoti kebaktian pemberangkatan ujian laos jaloon ni nasida mapasu-pasu pirma toddi ni nasida maddohoti ujiani pistar manasida di parsikolaan sukses ma masa depan ni nasida muliate ma ale Tuhan hubuak kami akar wasmu na di bagasan parsahiton di bagas jabu ama nami Nyonya Insinyur MC Matupang KR Boru Simajuntak Nyonya STB Banjarnahor inang Boru Manulang Nona Parulian Boru Pasaribu amang hahamanurung Nyonya Wenay Baho Boru Pasaribu Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan Nyonya MP Silitonga Boru Samosir Nyonya Silaban Boru Pakpahan H Sitorus Pane SPP Pasaribu Regina Boru Sitorus Nyonya RC Hombing Boru Hutagaol Gabriel Silalahi Nyonya YS Tambunan Boru Simajuntak Inang Situa Boru Tapubolon natongon sonari di rumah sakit nang songoni parhaladom amang situa si manuk kalit ale Tuhan hujow hami goarnina sida pamalum ma parsahiton nina sida pasu-pasu ma akka ubat na pinangan nina sida parhiteamu rumah sakit majalo hamamalum ni parsahiton di ngulu ni nasida toddimima Tuhan na mangalehon gugu makaporseay holong ni rohami mga pehon tangamu nagok pasu-pasui di hamamalum ni parsahiton di ngulu ni nasida pasu-pasu akka ubat alat-alat medis semangat sukacita lehonom mugajang niumur dinasida. Pasu-pasu ale Tuhan keluarga yanakon na mengurus merawat asa totong di bagasat dame mga pehon pasu-pasumi di ngulu ni nasida. Petuk ale Tuhan akka narikot di biaya rumah sakit dohot
di pengobatani, di hamoraumi lehonom mumalas ni roha, hamamalum ni parsahiton. Mulyati maale Tuhan Yesus subuh kami ruasmu na berulang tahun di bagasan mingguon doh di minggu nanaeng roh, ulang tahun kelahiran, ulang tahun anak sekolah minggu, ulang tahun pernikahan. Lehon matuhan las ni roha pasu-pasu gajang ni umur dinasida. Mulyati madiho pasu-pasu mahami sude namar minggu di Arianon. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Maredde mahita tapasahat ma peleatta. Asa pasu-pasu hori ngoluni huria, jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu hori ngoluni huria, jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu hori ngoluni huria, jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota. Asa pasu-pasu hori ngoluni huria, jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota. Jesus manduku sisiana nang sumyununa nerehon Tuhamuna asaban hamu saman nahubahin Tuhan martua mahamuna akara mangulaho sa asa pasu-pasu hori ngoluri huria jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota asa pasu-pasu hori ngoluni huria jala pasu-pasu hori ngoluni bangsota.
ayat 2 jongjok kita. Songan Tuhan tataman marota payungi lamak kukup kita joma kita patuduhon maserep di rohatan di pahunca siyuta di huria ng bangsota asa pasu-pasu horing oluni huria jala pasu-pasu horing oluni bangsota asa pasu-pasu horing oluni huria jala pasu-pasu horing oluni sota. Tatangnya koma pilihat tatu debata ale debata amanami na di banua gitjang hodo haruruan ni saluhut silon lehon na denggan dohot nasa olibasa na moliutus hupasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maroha nami marhiti-hiti toddim asalam hutad da hami gurang ni sileon-leon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di banua gitjang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gitjang, lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangudjunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondak kon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Dirupak kon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutoddim. Amen. Horas madihita amang inang, marhite hasil rapat ni Huria dohot parhalado, setiap keluarga na baru, anggota jemaat yang baru ke depan, bersalaman tajalang manasida, rap dohot penerima tamu, marsijalangam mahita, ijolo. Upang idohami ma jemaat anggota yang baru, asa tujolo, asa hujalak kami.